اديها نيشن، اديني يا جامبو. اديلك الجامبو. اي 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 نفتح الكان المونستر عشان نبتدي آه، نركز. لسه ضارب، لسه ضارب كوفي انا كمان، دي اول واحد مره اشرب انرجي كوفي درينك. في هذا الوقت من الليل. ربنا يستر واعرف انام بقى. Can't get enough. اه لا، قبل ما نبدأ عايزين ندور على سيلبريشن ماضينا. واقفين مش هيجيلنا بقى ولا ايه؟ خلص خلص الماتشات؟ خلص اه يوم خلص السبت. امبارح، خلص امبارح. قاعد يشتري سيلبريشنياته. عايز اشوف، عايز ريلاكس النهارده. النهارده يوم الريلاكس. هو مفيش كلمة كلمة؟ يا ريت لا يا ريت. انا مش عارف ليه شوت، ازاي يشتري كلمة يعني؟ ده سيلبريشن رونالدو يعني. توكسيك بقى. لا بس كلمة مش توكسيك. هو ملعبي واحد بقى كان مرعب ريال. شوية صح؟ لونه اسود وفي اسد وبتاع. اوه انت جبت اسد. لما لقيته كده في البتاع اوه بتاعي ده قلت لازم. It would be rude not to يعني. مسيح على الاخر. حلو حلو، ريلاكس ده. I like that shit baby. يو يو يو. But I'm always on time. Baby, be mine. بص بقى، مش طبيعي قد ايه بقعد استنى لغاية اما بيجي لي ماتش. هل ده عادي؟ هل ده بيحصل لكم؟ اكتبوا في الكومنتس. لا انا بجد بيجي لي كتير نيك. زامبوتا. ده baby when you call but I'm always on time. انت كده بتلعب ولا لسه؟ لسه بدور على opponent. احا احلف. They're searching the slums of Mexico. كل ده انا بقول لك، انا بطول في الاخر. هم نفس الشله عامه يعني. وصلنا البلوم. انا اصلا بقيت افولو معظمهم على تويتش عشان اعرف هم اونلاين امتى، عشان ما اه الجامدين ما تلعبهمش.
عارف ليه انا بحس الاسد بيدور على الجامدين؟ ايه ده، انا بدور على اللي كسبني جوكسان ده عشان اخد حقي، عايز اخد حقي. انا رايي انك تلعب زومبي. يا ريت يعني من الناس اللي بيتفرجوا ستريم بتاعي on a regular basis، فيت وغازي اكتر اتنين، هما ممكن يقولوا لك المستوى عامل ازاي هنا. يعني المستوى هنا حتى في اول 10 ماتشات بدان، يعني مستوى عالي. ايه ده، مين اللي بيقول رونالدينيو ده؟ ايه لا انا بتلعب فيتو؟ يس ويلكم تو ذا كوسكوس يا فيتو. لا كوسكوس ايه، انا كنت بلعب الصبح وبعد كده قلت اكمل دلوقتي. اصيل لسه بدور، متخيل يا امير؟ احنا ايه ده يعني، هو بيسكلي اللعبة منشنالي على لعيبة ومستنينهم يخلصوا ماتشاتهم. ماشي دخلنا، بسم الله. Please give me someone shit to start my day off with. عادية جدا. هو الناس بايعة فرقها ولا ايه؟ في ناس كتير بايعة طبعا، بس انا الصراحة يعني عندي هنا الموضوع مش فارق، يعني الناس كلها بايعة فرقة، عدد ناس كبير غيرك. يعني انت ممكن تلاقي عشان العدد قليل فتحس ان في ناس كتير بايعة، بس انا كل فرقة بعتها يعني في Encanta en estos partidos de jornada de fin de semana. Acá no te podés despistar. Si te da la vuelta, ya perdés lo mejor que puede pasar en el partido. Y me parece que este no será muy diferente. Ahí van buscando el costado. Se viene el saque de manos. ¿Cómo cara o lea la Neres? Hazlaum. Hazlaum. Bruno Fernández. Renato Sánchez. Es encomiable lo que está haciendo el técnico visitante Marito, mandando adelantar la última línea. La verdad que lo veo muy bien porque el equipo local está desesperado. Neymar. Bruno Fernández. Regala en el esférico. David Neres. Esta puede ser buena. Si va a tener una para meter un centro que sirva es esta, señor. Mbappé. Son mis Michael Sobby de ازاي. Le di la ام على الضحك. Fuerte puñetazo del arquero al balón. Bruno Pérez. Eduardo Camavinga. Neymar, Neymar, Neymar le va a pegar. Pelota que se va a desviar a la valla, que estuvo cerca. Si no se hubiese cruzado ese jugador, hubiera sido un golazo. James. Bruno Fernández. Se ha preparado durante toda una carrera para alcanzar cifras como las que hoy llega a cumplir con este mismo club jugando 200 partidos. Felicitarlo porque realmente no es. ¡Atajada maravillosa! ¡Se estiró todo lo que daba! Señores, esta jugada, esta parada del arquero, hay que mirarla muchas veces porque es extra. Pelota que cae directo a los puños del arquero. Mucha expectativa por este lateral en zona de peligro. Tiene ganas de tiro en el centro. Teo Hernández. Acá con esto ganan. Esa fue buena. Le regalaron la banda y corre con tranquilidad. You ain't the god. Le queda la pelota, a ver si puede recuperar la iniciativa.
Bruno Fernández. Míralo el técnico visitante. Solo le queda el arquero. واحد صفر دي. Brillante como picó la pelota. ممكن حد يطلعني من البارتي. يا كاسيمو في البارتي راسيرو. Eduardo Camavinga, David Neres, avanzando Neymar, y ahora es pelota de ellos. Bruno Fernández. Pueden pagar muy caro dejar tanto espacio libre para Kylian Mbappé por ese costado. Esa pelota del rival la ha dado Mbappé. Neymar. Esta puede ser buena. Ha regalado el balón Cristiano. Cristiano Ronaldo. De nuevo se equivocan en el pase. Renato Sánchez. Bruno Fernández tiene la pelota. Después le dicen que los compañeros son nosotros, por favor. Ahí lo encontró bien metido entre líneas. Atentos que se viene una ocasión. Gran trabajo defensivo. ¿Es necesario que los delanteros se desgasten buscando la pelota? En el fútbol actual sí, no les gusta, pero lo tienen que hacer. Renato Sánchez. Teo Hernández. Neymar dándole la pelota al contrario. Bastante arriesgada la decisión del técnico visitante, ¿no? Para tirar la ley del offside. Es necesario. Habían quedado muy mal parados. Ahí tiene con quién apoyarse. Ojito, en Neymar quien la lleva. A sacar desde el fondo ahora. Falló Mbappé en el pase. Neymar. Bruno Fernández tiene la pelota. Neymar. Si la pelota la tiene este equipo, el rival no le puede hacer daño. Esta es una cátedra de fútbol. Juguetea con el rival a puro toque. Renato Sánchez. I'm ready. Eduardo Camavinga. Yes. Apenas 1-0 el partido. Nos vamos al descanso en esta primera parte. Es difícil tener suficiente tiempo para analizar la primera. Arranca la segunda parte del partido. Y una semana más, Fernando, con esto que nos gusta tanto. Fútbol de la jornada de la FUT Champions. Bruno Pérez. Renato Sánchez. Pelota de Cristiano. Un respiro de alivio tras esta recuperación. Lejos se va la pelota. Se viene en serio Kylian Mbappé. Ya se metió en campo del contrario. Llega cortando bien y recupera.
Mbappé. Renato Sánchez. Balón para Cristiano Ronaldo. Mbappé. Obligados a bajarlos de arriba. Esto no está planificado, ¿no? No creo que a un técnico se le ocurra entrenar esto. Ahí la lleva Neymar. Han cortado una jugada peligrosa. Ambicioso el traslado para meter ese balón entre líneas. Señoras y señores, termina el ataque. Ojito, es Neymar quien la lleva. Mbappé. Quiso anticipar el pase, se encontró adelantado. Hernández. Joao Cancelo. Cristiano Ronaldo. Ya lo hemos dicho, Manito, es bárbaro cuando un técnico llega fuera de su campo a presionar al rival. Sí, pero hay que ver cuántos minutos le va a aguantar el cuero a los jugadores, ¿eh? Bismillah. Frustrado, baja el delantero para recuperar la pelota, al menos intentarlo. Renato Sánchez. Fantástica jugada. Trata de encontrar un espacio. ¡Gol! ¿Qué me contás, Marito? Dos goles de ventaja ya. Yo creo que no sé si es merecido, pero... Los goles son los que marcan la diferencia. Y con esto la pizarra 2-0. Mbappé. Recibe Cristiano. David Neres. Se juntan alrededor de la pelota tratando de encontrar alguno libre. Ha llegado muy bien a robar la pelota. Lo están presionando en la línea de fondo. Va a reponer la pelota desde el costado. Atacan por los costados. Otra vez la bocha cambia de dueño. Joao Cancelo. Míralo al técnico visitante, cómo manda la chica permanentemente. A mí me parece fenomenal, porque el equipo local está apretando demasiado. Y se metió por ahí. Y lo va a clavar. ¡Qué buena la del tiro! Mbappé. Ha llegado la pelota y no la puede controlar. Un pase elegante con clase. Abre la cancha, quieren atacar por dentro. Y después de la entrada la pelota.
falta lateral. David Neres. Ya no controla la pelota. Ley de la ventaja, el árbitro dice que sigue el juego. Qué bien aplica la ley de la ventaja. Gran pase, puede ser. Gran refleja del arquero, por ahí sigue la pelota. ¡Gol! Queda poco tiempo, pero están achicando la distancia. El tiempo no es demasiado, pero el gol del empate puede llegar. En 5 minutos sacan el cartelito. Mucho verde, mucho camino libre para Mbappé. Va a ser de las suyas. Ahí va generando presión en el campo rival. Ese es penal claro. Lo ha señalado el árbitro. Penal. Ahora el árbitro no ha dudado en marcar penal. Pero la tarjeta, ¿qué le pasó? ¿La perdió? Sí, bueno, ya suficiente castigo tiene que cobrar el penal. ¡Gol! Y convierte el penal. Viendo la repetición, siempre he dicho que los que no saben le tienen que pegar fuerte. Y vaya si le pegó fuerte, ya acabó en un ángulo. Y por ahora el marcador 3-1. Solo queda 1 minuto. No le va a quedar mucho este partido, le suman 1 minuto apenas. Se ha terminado el partido. Ben tutto muto. Ecco somma. شباب انا هطلع من البارتي عشان اركز ليش
Es un enorme gusto recibirlos en esta gran cita del fútbol, un evento de máxima calidad. Mi nombre es Fernando Palomo y encantado, como siempre, de compartir la cabina con Marito Kempes. Acá tenemos 90 minutos por delante en la jornada de fin de semana. Será magnífico, sin dudas. Y las emociones no paran en esta jornada de fin de semana. Y creo que este partido estará a una altura muy impresionante. Hay mucha presión, pero los muchachos siempre dan. ¡Ahí está Messi! Eduardo Camavinga. David Neres. David Neres. ¡Ahí está! ¡Ahí está! ¡Lo puede poner adelante! ¡Gol! ¡Con esto se abrió el marcador! Fernando, decirle a los defensores que se despierten y que marque mejor, porque lo que ha hecho el jugador, qué carrera ha pegado, lo ha dejado todo atrás y ha marcado el gol. Tiene la pelota Maradona. Renato Sánchez. Bien, Fabio Cannavaro para quedarse con la pelota. Bastante arriesgada la decisión del técnico visitante, ¿no? Para tirar la ley del offside. Es necesario, habían quedado muy mal parados. A la pelota larga y parece que va a llegar. Era falta, pero el árbitro la deja seguir. Fenomenal. Renato Sánchez. Ahí está, y puede ser. Buen cruce. Mbappé. Renato Sánchez. Y está para el empate. Pelota que se va desviada. Vaya, que estuvo cerca. Si no se hubiese cruzado ese jugador, hubiera sido un golazo. Esa pelota es de Bully. Renato Sánchez. Y la pelota, Marito, le llegó como un peluche. No puede decir, llegó suave. Deja el peluche en su casa. For sake, man. A reponer la pelota desde el costado. Lionel Andrés Messi. Avance Mbappé, buen control de la pelota en esta hongo que se va metiendo. Neymar. Renato Sánchez. Esa pelota del rival la ha dado Mbappé. Ahí quedó solo él y el arquero, la gloria además. Gol de Messi. A este nivel no se pueden descuidar ni un segundo. Con qué facilidad le sacó la pelota. Pierde la pelota Mbappé. Messi. ¡Ay, trabajo de la defensa! Fácil recuperación del balón. Ambicioso el traslado para meter ese balón entre líneas. ¡Cristiano! Rechaza el arquero y sigue el juego. Siga, siga, dice el árbitro. Está bien, con el dedito en la mano. Gran corte defensivo. Bueno,
interceptando el pase. Es el Leo Messi. Acá con el trabajo. ¡Gol! ¡Golazo para ponerse arriba! Cuidado, que hay tiempo para mucho. Leo Messi. La devolución a su compañero. Le acaban de sacar la pelota. Buscando salida desde su terreno y bajo presión. Mbappé. Si va a tener una para meter un centro, que sirva es esta, señor. Muy buena entrada, pero el peligro aún no pasa. Córner a la vista. Y ahí se viene el tiro de esquina, la caldera. Se convirtió en un muro el muchacho. Y ahora la pelota con Diego Armando Maradona. Ahí llega la ayuda. Hermosa asistencia y peligro. Ha sido un gran servicio para Leo Messi, que le quiere pegar un zapatazo. Renato Sánchez. Ese que maneja la pelota es Roberto Carlos. Recibe Cristiano. Le parece que era para levantar la bandera. Diego Armando Maradona. Pelota que regresa al compañero. Señoras y señores, termina el ataque. Aplausos, señores. Brillante asistencia. Dejan solo. Este para Ney le va a dar. Le va a pegar. Vaya partido que hemos tenido hasta ahora. 2-2. Vamos a descansar. Ya volvemos. Quiero escuchar lo que han visto de Neymar en esta primera mitad. Bueno, lo justito, ¿eh? Yo creo que ese gol merecido por lo que lo buscó, que consiguió casi, casi terminando el primer tiempo. Pero de ahí no es todavía el gran héroe de la jornada. Thank you, Fat Fata. I just saw your message now. I'm much up, but don't have it. Se acordaban, se los decimos, ¿eh? Estamos viviendo en vivo la Foot Champions. Y saca la pelota hasta el otro costado. Michael Essien. Bruno Pérez. ¿Cómo encontró esa línea de pase? Ay, Orsay, pero apenas se pudo haber aguantado un poco, ¿no? Es un artista con la pelota. Ahí está Messi. Se juntan alrededor de la pelota tratando de encontrar alguna libre. Esa pelota es para el arquero. Qué fácil que le llegó. Es el Leo Messi. Lo hace bien para tapar el centro. Llegan a sacarle la pelota, pero sigue perdida. Se viene el saque de manos. Enamorando con su fútbol, no falla un pase. Ahí entregan el balón. Puede venir el de la ventaja. ¡Gol!
que los pone en ventaja. Sí, señor, un gol que lo pone en ventaja, pero cuidado, nosotros queremos ver más goles. Neymar. Bruno Pérez. Ataca Wayne Rooney. Esa pelota es de Gullit. Ojito, ahí Neymar que la lleva. Dispara Neymar. Fucking get in. Es el gol de la igualdad. Son el jalaba. Permanentemente. A mí me parece fenomenal porque el equipo local está apretando demasiado. Y ahora se van a lanzar desenfrenados el ataque en la contra. Aplausos para este equipo con una compostura enorme tratando de empatar el partido con la pelota al pie. Tapado del arquero. ¿Has visto eso, Fernando? ¿Y en qué momento este arquero se mueve? Ojalá que llegue el empate porque el público lo necesita. Rooney. Asfixiante presión en su terreno. Ojito con Mané. Pase para Mané. Yup, Donnie. Yup, Donnie. Michael Essien. Balón de Roberto Carlos. Michael Essien. Mbappé recibe. Wayne Rooney la tiene. Renato Sánchez. Ahí la lleva Neymar. Buena recuperación en zona de peligro. Leo Messi. يا اولاد الشرموطه اقطعوا يا اولاد الشرموطه. Pelota que regresa al compañero. David Neres. Sigue sin parar, gana terreno. Se le fue la oportunidad, ahora es saque de arco. طبعا. Esa no fue buena de Mbappé. En 10 minutos se termina todo. Ahí se viene la transición a toda velocidad. Un contraataque frustrado y perdiendo el balón. Neymar. No está quedando nada de tiempo, pero pueden conseguir aún el triunfo.
en este córner lo pueden ganar, es increíble. Tiro de esquina al centro del área. Ojito, es Neymar quien la lleva. Una entrada fantástica que termina en córner. Córner cruzado que llega justo al cráter de ese volcán. David Neres. Acá está Leo Messi. Le quedan 5 minutos al cuarto árbitro para ponerse a trabajar. Se le está dando el contrario, Maré. El partido que casi termina acá. Es como en el patio del cole. Gol gana. No creo que tengan más tiempo para poder generar otra ocasión. Esta puede ser la última para ganar el partido. Si lo clava, lo gana. Y acá llega el final del partido. Este gol le ha levantado los ánimos, no solamente al equipo. Sino también a los aficionados. Querían goles, bueno, este partido les está dando gol. ¡Qué espantoso esa barrida! Este le van a sacar tarjeta, seguro. Toca un compañero. Le están sumando 2 minutos de agregado. Ahí está Messi. La toban el Zaydi overload ball khara. Pero me parece que lo quieren ganar. Este es como en el patio del cole. Gol gana y se viene el ataque. Por eso lo tienen este defensa y atrás. Bárbaro para cortar. Partido muy parejo. Y bueno, nos ponemos las pilas para que comience ya el tiempo extra. La verdad, Fernando, que nunca me ha gustado el tiempo extra. Me gusta ya el final. Por eso se ve cara de cansancio los jugadores. Ahí mueve la pelota buscando también el espacio ideal para poder meter el pase correcto. Hace bien la defensa frustrando el ataque. Era buena la intención, pero les cortan el balón. Mane, el rival pescando las piernas revueltas de Sadio Mané que ha regalado. Para eso presiona para recuperar el balón. Ovación para Messi que ha ido a buscar la bocha en la mitad de la cancha. Leo Messi. Excelente movimiento. Dejó limpiamente sin balón al rival. Esa pelota se va por el costado y lateral. Entra bien y se escapa la pelota, la saca de manos.
Yuri Berchiche. Renato Sánchez. Ahí entregan el balón. Ahí va con el balón el hombre bala Roberto Carlos. Sigue ganando terreno con la pelota. Y parecía buena la jugada. Para el rival de Sadio Mané. Gracias, regalito. Ahí va con el balón el hombre bala Roberto Carlos. Ahí lo tienen, un espectáculo, mueve la pelota de un lado a otro, que están venciendo el balón. Tienen la bocha y se van volando. Cos'ommo Roberto Carlos ebne sciarmuta. Cos'ommo. Labdin ommi. You got me staring at your pretty face. You are the one, you are the one, you are the one. Comenzamos ya con el segundo tiempo extra. Yo no sé si van a tener aguante suficiente como para terminar el partido, porque lo que están corriendo es una barbaridad. Ahí va con el balón el hombre bala Roberto Carlos. Rooney. Renato Sánchez. Ahí va con el balón el hombre bala Roberto Carlos. Ahí está el árbitro diciendo que es lateral. Podrían quedarse tranquilamente con el empate, pero buscan el triunfo en los últimos segundos del partido. Contundente intercepción. Cristiano Ronaldo. Avanza y gana terreno Cristiano. Acá con esto lo ganan. Cos'ommo. El peligro se aleja. Posibilidad de la contra, ojo. Persiste la igualdad en el marcador cuando le quedan nada más que... ¡Mané! Nuevamente el arquero está excepcional. Esta puede ser la última jugada del partido. Corner peligroso. Desde aquí en el saque de manos puede generar peligro. Nunca mejor dicho, como con la mano le acaba de regalar la pelota al rival. Bruno Pérez. 3 minutos más para que termine el partido en su tiempo extra. Ahí la tiene Samuel Eto'o. Puede ser la última oportunidad que tengan de ganar el partido. Wayne Rooney la tiene, mareando al rival, esperando el momento justo para el pase que haga daño. ثم ده الحياة ديني اللعبة دي بنت متناكة أقسم بالله اللعبة دي بنت شارموطة اللعبة دي بنت شارموطة Se preparan para patear el primero en la tanda. Y marca desde los 12 pasos. Aparecen los flashes ya como si faltaran ingredientes para... Lo ha pateado fenomenalmente bien. Es que este es uno de los grandes. El arquero vuela y la tapa. No se tiró para la foto, se tiró para atajar la pelota. Acabado el penal. El jugador que mira fijamente a la pelota que ni lo quiere ver. ¡Nos tapa el penal! ¡Grande! ¡Enorme, gigante el
portero se queda con ella. ¡Qué monumento le van a hacer este arquero! ¡Lo ha tapado! ¡Espectacular! Todo su equipo confiando en su botín ahora mismo. Si lo mete, gana. ¡Se terminó! ¡Lo ganaron en Pereira! Y la tranquilidad estaba en este jugador. Que no podía pasar. A ver si el director nos pone la rep de esta última jugada.
يو بويز، انت شفت الماتش ابن الأحبة؟ لا ليه؟ سواء حصل disconnection ما اعرفش ليه كده، وبعد كده ده امتى ده؟ اكتشفت ان انت اوريدي من شوية. ده في الماتش يعني، والماتش بيتلعب؟ اه ايه ده، غريبة ايه دي. يعني انا كنت بلعب ماتش انت فاهم، ومركز ساعة لما انت دخلت الاكسترا تايم، وبعد كده هو جاب الجون وانت بدنت، وبعد كده بعديها بالظبط دقيقة مثلا بعد لما الماتش خلص يمكن حصل نو كونكشن. ايه ده غريبة نيك. انا بصيت انا كسبت لقيتك اوريدي بنالتيات في لايف. الاخر يعني، طب والله نايس نيك، عاش. بس الماتش خرجني عن بس كان شعوري عيل نيك بضان الصراحة. نيك، كان عيل الماتش بضان هو نيك، انا كنت وكل بضان برضو، بس الفورميشن اللي بيلعب في بيها فيتو بتنيك الماتش. 4 1 2 1 اللي 2 هي هاي 4 1 بريس 2. بتنيك الماتش. بس هو الباصات في كانت حاجة، بتطلع انت في وحشة نيك. جون، في جون الكرة كانت مع روني وانت معرفش وقفت ليه. انا بقول لك والله العظيم وحياة ربنا لما هو بيعمل كونستنت بريس، مش كونستنت بريس، بريس افتر بول لوس، لما اه الكرة بتبقى معايا في اي حتة خطر عندي، اللعيبة اه ما بيبقاش فيه كومبوجر، فبيطلعوا باصات وحشة او بياخدوا وقت عقبال ما بيطلعوا الباس يعني، من الاخر كده بينكوني. اه اصل هو الجون ده يعني انا مش عارف هو غلطتك ولا غلطه روني، لان روني وقف بالكوره شويه انا عايز واتقطعت اشوف منه. الكومبوجر بتاع روني كام. شفت اخر جون اصلا اللي هو انا عملت فاول عشان ما يجيبش كيك اوف، وعملت اوفرلود اه بول سايد، وسام هاو كان قدام الجون لوحده. وجاب جون. اه كسوم بطاس. لا عنده كومبوجر حلو 99 يعني. عشان كده انا مش فاهم هي ازاي اتقطعت منه بقول لك بالسهوله ايه، كده، فاهم؟ شفت جون نيمار جامد التشويسه؟ نيك، قسم جامد نيك. قسم القوه يعني. انا في الماتشات الجامده نيمار اهم من كريستيانو اصلا. عشان بيخلص لك. اه يعني كريستيانو الماتش ده ما عملش اي ابن متناكه يعني، عشان لما الواد بيهاي بريس كده بحس انه كريستيانو مش سريع اصلا، زيه زي كل خوال تاني في الفرقه. بس كسوم صعوبة الماتش. المفروض الولد ده عامة انا اكسبه، وحياة ربنا لعبت اكسبه ماتش ايزي ابن نيك. متناكة دلوقتي يا نيشنز، ماتش ايه صعب الكلام؟ نيك، لا كسوم كسبت الماتشات يا ابني. 2-1. نايس نيك، بس انا ماتشات عايز اشوف صعبة الواد نيك. ده ايه، لان الواد ده شكله حاجة كويسة يعني. الصراحة انا كنت بدافع بموت يعني. انا حاسس انه دلوقتي مش بوسي تايم عامة، فانا مش بص يا هعرفك. اسدي، انت كريستيانو في الماتشات اللي هي زي كده ما تخل يعني ما تس كلش بيه كتير، يعني استخدم اللعيبه التانية اللي هي زي مبابي زي نيمار انت فاهم، في السكيلز اللي هي بتعدي، لان هي بتعدي بالسكيلز، وكريستيانو تبقى خالص سكيل بسيطه او تديها له عشان يخلص. فاهم بقول انا لك بتكلم ايه، في ايه؟ انا حتى يعني الماتش اللي فات والماتش ده حاسس بجد انه نيمار بجد سستمني اكتر بكتير. انا رميت اصلا، انت بقول لك ايه، انت عارف ايه بقى التسويحه الفشيخه في الماتش اللي فات؟ ان انا جبت الجون الخامس في الدقيقه 88، دوست بوز الفورميشن اللي انا كنت بلعب بيها طول الماتش عشان اكونتر الفورميشن بتاعته اللي هي 5 2 1 2 1 ولا 5 2 1 2. عملت كل حد كام باك اون ديفنس، وكل حق لو لاحظت يعني رجعت كل حد ورا حتى المهاجمين، ام برضو جاب فيا جون. انا ساعتها بقى لما دخلنا اكسترا، عشان كده اتبضنت، عشان انا كده دخلت اكسترا تايم ما عنديش وقت ان انا ادخل اغير الفورميشن تاني، فانا كنت مضطر العب باي فورميشن النص ساعه بتاعت الاكسترا تايم، عشان يعني مش هعرف ارجع التاكتكس الاصليه بتاعتي. فلعبت 4 2 3 1، ايام البضاله. اه رجعت 4 2 3 1 النص ساعه كامله. آه ومش عايز اروح اصلا، اللي هو انا ماسك الكوره بس املي ان انا اكسبه بلنتيات. لا ماتش ابن متناكه، ماتش عصيب نيكس، ماتش بجد. انا مش قادر العب دلوقتي بعد الماتش ده، انا غالبا هقفل اصلا. انا عايز اقول لك انا دلوقتي 17 وبقي لي 6. او بيبي انا الريكورد بتاعي حلو جدا بس الاوليت هكمل. ينادي، انا مش قادر اكمل، انا هقفل عامه وارجع لكم كمان ساعتين مثلا. انت بوسبوس عارف عشان انا كريستيانو بجد تعبت. الريكورد. لا لا بقول لك ايه، اصل انت غالبا بوسبوس عندك لسه، مش بوسبوس عندي، بوسبوس عندي عشان فرق الوقت لسه. انا طلع كسومياتي، هو فيتو شاف اللي كان بيحصل يعني. ولا امير كان ماتش ممكن خمسة تضني خمسة، انا اجيب جون يقوم هو والماتش جايب اللي جون. قبليه
أحلى الماتش اللي والماتش قبليه اللي أصلا قبليه بضان نينيك. الماتش اللي قبليه كسبني بضان 3-1. نيك. اه يعني بجد ماتشات صعبة نيك، يعني ماتشات رخمة نيك. انا انت محتاج عارف سبعة من آخر الريكورد، 10. انت عارف الريكورد بتاع كريستيانو عندي كام؟ كام؟ 65 ماتش، 102 جون، 32 اسيست. عندي 79 ماتش، 122 جون، 40 اسيست. بس انا هو كان ماشي احسن، يعني هو دلوقتي في الماتشات اللي لما الدنيا ازمت في الماتشات الصعبة بيجيب اجوان اقل، يعني في الاول كان بيدخل يجيب 6 في لا ماتش، فاهم؟ ما هو هو بص، ساعة لما الماتش يعني انت في، يعني بص يعني انت في كورة في الماتش ده استلمتها بكريستيانو وهو كان حواليه اتنين، كان على الوينج يعني، كان على الوينج تحت ماشي. انت حاولت تعمل سكيل بي وهو ما ينفعش في الحتة فتح دي ستريم يا سكيل بي اخوانا لو خالص. عايزين تتفرجوا. انا اجي لك، انا ماشي هقفل من عندي واجي لك من الستريم ماشي اتفرج. بقول لك ايه، انت خدت بالك من قول. جون ماني الغريب نيك اللي جابه، اللي هو انا موقف اه مدافع الجول قدامه، الخرا ده موقف مدافع قدامه وشاطها في السوكة. والله ما فهمت، ما فهمتوش انا، ما الحاجات دي فهمتوش بجد دي انا، ما موتيفيتنج فهمتوش. نيك، مش عادي يعني. آه. انت طيب انا اسمك هقفل وافتح بقى امير. الستريم بتاع مرمرة واجيلكو على بالليل نيك بقى. مش قادر العب خالص، كسوم البوسي تايم ابن الشو ده، ده بيج ديك تايم، ده مش لاعب يا عم، احا كسومك لعبة. صعب نيك يعني.